Kaponi taku bukuk song. Dini makana tong thokmani sal. Ang tabuk Israel ni simi kok sahari tongo. Israel hakto ni simi kok sahari tongo. Dini ni simi visitation of church. Ein Kerem Israel MAGNIFICAT Kokborok by install khainani bagai chengi rijaka. Ein Kerem Israel kabang ma haktoni kok thairok by dal bidal bongni kokrok by Swijak tongo. Abo haikai sini Kokborok by bo dini ni simi chengi rijaka. Abo ni bagai dini ni simi sini Tripura haste ni bagai tong thokmani sal sini Tripura haste te abo haikeno Bharat haktor joto mili sung tini ni simi sung saimano Ein Kerem bo Kokborok by sini MAGNIFICAT Swijak tongo ninai. Abo kaisa mukumu haikeno sirisiti ni bagai torupnai te joton bagi tong thokmani sal abo ni bagai phari sung jotono thancha ke palkhe tong thok layani. Hambai jotono no khulumbai kha.